Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baik, kisah cinta kita kepada Rasul, cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dikhabarkan, digambarkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Mereka sanggup mengorbankan harta dan jiwa demi membela Rasulullah. Tuan-tuan dan puan, sebenarnya GISB ni kalau dia buatkan betul-betul mengikut ketaatan kepada Allah dan Rasul, cukup cantik. Ya, dia plankan budak-budak tu dengan ilmu pengetahuan cinta kepada Allah dan Rasul, memang cukup cantik, dan itulah dia. Tetapi bila dia plan, dipusingkan kepada cinta manusia, dia hancur sehancur-hancurnya. Okey. Jadi di sini kita melihat bagaimana di antaranya pengorbanan diri Talha bin Ubaidillah dan 11 orang Ansar untuk melindungi Nabi. Sebahagian pasukan pemanah kaum muslimin dalam perang Uhud melakukan kesalahan dengan meninggalkan pos mereka, sehingga sekelompok pasukan kaum musyrikin Quraisy di bawah komando Khalid Al-Walid yang saat itu masih kafir tiba-tiba menyerbu pasukan kaum muslimin dari belakang, sehingga pasukan itu menjadi porak-poranda, kacau bilau, hingga pasukan yang bersama Rasulullah hanya tersisa 12 orang. Dan pasukan kaum musyrikin sempat mengejar Nabi dan 12 orang sahabat beliau tersebut. Maka apa yang dilakukan para sahabat yang penuh bakti dan jujur dalam keimanan tersebut untuk membela kekasih yang mulia? Mari kita lihat, semak catatan yang diriwayatkan oleh Imam Nasa'i dari Jabir bin Abdullah, di mana beliau berkata dengan terjemahannya, waktu perang Uhud berkecamuk dan pasukan Islam lari tunggang-langgang, Rasulullah berada di pinggir medan peperangan bersama 12 orang sahabat pasukan dari kaum Ansar. Dan di antara mereka adalah Talha bin Ubaidillah. Sementara itu pasukan kaum musyrikin berhasil mengejar mereka. Maka Rasulullah menoleh kepada mereka dan bersabda, siapa yang siap menghadapi orang-orang itu? Maka Talha mengatakan, aku. Rasulullah bersabda, tetaplah pada posisimu. Lalu seorang lelaki dari kaum Ansar berkata, saya wahai Rasulullah. Beliau bersabda, majulah kamu. Maka sahabat tersebut maju menyerbu mereka hingga terbunuh. Kemudian beliau menoleh ke arah pasukan dan pasukan kaum musyrikin semakin mendekat. Maka baginda bersabda, siapa yang siap menghadapi orang itu? Maka Talha berkata lagi sekali, saya. Baginda bersabda, tetap pada posisimu. Maka seorang di kaum Ansar lain berkata, saya wahai Rasulullah. Maka baginda bersabda, majulah kamu. Maka sahabat itu pun maju menyerang mereka hingga terbunuh. Kemudian beliau terus mengucapkan kalimah itu. Hampir semua sahabat di kaum Ansar maju dan berperang hingga terbunuh, sampai hanya tersisa Rasulullah dan Talha bin Ubaidillah. Maka Rasulullah bersabda, siapa yang siap menghadapi orang itu? Talha bin Ubaidillah berkata, saya siap. Lalu Talha maju menghadapi mereka, laksana perangnya 11 orang tadi, sehingga tangannya ditebas pedang hingga jari-jarinya terputus. Maka dia berkata, aduh. Maka Rasulullah bersabda, jika kamu mengucapkan bismillah, nescaya malaikat akan mengangkatmu dan disaksikan oleh manusia. Hingga kemudian Allah mengusir orang-orang musyrikin tersebut. Okey. Jadi kita menyaksikan dalam bab ini bagaimana siapa nama tadi? Talha bin Ubaidillah, ya, setiap kali laungan yang dipanggil oleh Rasulullah, kenapa siapa sanggup menghadapi dengan nyawa, ya, maksud sanggup mati, dia yang menyambutnya. Dan dalam peristiwa tu agak menarik, ya, agak menarik apabila last kali barulah dia ketengahkan diri dengan kehebatan yang dahsyat, ya, sampai jari dia terputung, ya, pedang kan, terputung. Cuma ialah manusia, dia berkata, aduh kan, ya, kalau itu pasal galakkan kita menyebut kalimah Allah walaupun dalam keadaan terseksa ataupun tertekan, maka dia akan mendatangkan kebaikan. Kalimah Allah dia akan mendatangkan kebaikan, apa juga keadaan. Tapi kalau aduh, okey, tak jadi masalah, ya. Kalau opocot, itu lain pula kan, itu dah melantah dah. Jadi yang paling penting kalimah Allah dibiasakan pada lisan kita. Lalu Allahu Akbar, 11 orang dengan tulus ikhlas mengorbankan nyawa mereka untuk membela kekasih mereka tercinta, kekasih Rabb seru sekalian alam, dan semuanya berjumlah 12 orang termasuk Talha. Pembelaan Talha tersebut bukanlah hal yang mudah, sebab beliau berperang setara dengan perang yang dilakukan 11 sahabat hingga tangannya terluka hampir terputus untuk melindungi Rasulullah. Imam Bukhari meriwayatkan dari Qais, beliau berkata, aku melihat tangan Talha menjadi lumpuh
yang dengannya beliau melindungi Nabi pada waktu perang Uhud. Subhanallah ya. Oh. Masya-Allah. Demi Allah, Tuhan Nabi Muhammad betapa bahagianya dan sucinya tangan Talha yang lumpuh kerana melindungi hamba-Nya yang paling dicintainya dan hamba yang paling dimuliakan, iaitu Nabi, dan betapa bahagianya pemilik tangan itu. Bahkan bukan hanya tangan beliau sahaja yang menjadi lumpuh dan terluka untuk melindung orang yang dicinta Nabi yang mulia, bahkan sekujur tubuh Talha tercabik-cabik hingga 70 luka ini, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud At-Tailisi dari Aisyah dari Abu Bakar. Kemudian kami mendatangi Talha dalam salah satu dalam satu lubang tanah, dan ternyata pada sekujur tubuhnya terdapat luka lebih kurang 70 tusukan, baik bekas tusukan tacapan anak panah maupun sebatan pedang, dan ternyata jari tangannya putus. Abu Bakar tak kala teringat perang Uhud, beliau menangis lalu berkata, seluruh kebaikan hari itu adalah milik Talha. Semoga Allah meridai Talha. Jadi ini di antara perkara yang menarik. Tuan-tuan dan puan kena faham ya. Saya baca saya nampak dah. Ya, saya nak baca saya nampak. Kenapa? Kalau kita memahami global ikhwan, kefahaman mereka begini, tak ada abiyah. Ya, mereka sanggup mati untuk abiyah. Tetapi itulah mereka di lembah syirik, dalam lembah kekufuran, khawarij pemikiran mereka. Tapi kita jadikan dalam bab ini ialah cinta kepada Allah, ya, cinta kepada Rasulullah, dan demi agama yang mulia. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita dapat mengikut rentak-rentak orang yang terpilih ini dan menjadi orang yang terbaik di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.